Philippines has a great history. According to our geography, Manila is the capital city. The king went from the other country, Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque. From the north, Batanes, Apare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, and we are 3 islands more, Mindoro, Marinduque, Romblon, then down to Visayan shore, Fimosa, fish, sugar, coconut, and corn. Cebu, Mactan, Mandaue, Bohol, Samar, Leyte, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Palawan, Negros, Bacolod, Siquijor, Dumaguete. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambahaw, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and the 3 provinces of Davao, Davao Sur Oriental, del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Philippines has a great history. Manila is the capital city. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Si Pilimon, namingwit sa karagatan, nakakuha ng isdang tambasakan. Ibininta sa may tali papa. Ang kita niya'y nawala, pinatalo sa sakla. Letrang A! Sa palaman, namangwat sa karagatan, nakakaha ng asdang tambasakan. Abananta sa may talapapa. Ang kata niya'y nawala, pinatala sa sakla. Letrang E! Si Pilimin, namingwit si Kirigityan, nekikihi, ning isding timbisikin. Ibininti, si Miteli Pipi, engkiti ni Willy, pinitili si Sikli. Letrang O! Sopolomon, namungot sa karuguton, nokokoho, nung usdong tumbusokon. Ibononto, somoy tolo popo. Ang koto niya'y nawalo, pinatulo sa